Bandolo Kristo msangumbe na binyo. Masoma mabe na tete nyena nyeja beye bisobo nbunya. Dimalalanga sonaponda o kalata Efeso. Bepasibe ne mwemba mlonde mwalalu. Ndena di malangamo. Esele bisodi longe mwenge ngubasu. Ndola mbale. Sima di batola nyungu omo. Sima di batola nyungu omo. Omoy, alleluia, omoy. Dima komele satana nginia bobe. Omoy, alleluia, omoy. Di ben ningu basu nyabila nyende ndolo ni mabu pemu singe di obemba ngubasu obila ningu basu obila ningu basu nyende ndola mbale. Di ben ningu basu nyabila nyende ndolo di mabu pemu singe di obemba ngubasu obila ningu basu obila ningu basu nyende ndola mbale. Ndolo ni ndola mbale. O Kristo ngubasu obila ningu babila ningu basu nyende ndola mbale. Ndolo ni ndola mbale. O Kristo ngubasu obila ningu babila ningu basu nyende ndola mbale. Tete benga kotobiso tungwane yalango o dinala Kristo Yesu. Amen. Efeso bepasi benei mwemba mwalalo oten etila bena. Losibwese mudi musangi mwaloba ndutu. Mwena lokusino keyemban. Onyola bunya bwa jongise. Amen. Bona tete na bona yeye. Paolo abenjai otete nao. Amabwanyongi ojene bana baluba bamadangwa kaponda kengenge yala. Abwape mienge onyolana enbe boloba mudimu sangi mwa loba o longelao. Musuelemo o be dangwedi bao. O nyolani kande a makwalisaneno mo na nunena basi sengise mudimu sangi mwa loba ndutu. Ninka nyena ewele upo o longela badubedi. Yetena moto asipudi o dangwa o ngeya nitengen. Ngeya nitengen ni kayende nje. Ngeya nitengen ni kayende bangane wa momene o bula mbenda tete. Ombwate malinga njonga tete npidi itaba ikon dibena malo na ninya ya mambo ititina iwele ojesele mudimu sangi o kabwam o tete na mulema mwa munaloba o nyolani kande di mabela beno o biya o potise bisomo mene na nje babile nona bebolo beyobo. Manan mama potise mudi musangi. E ala loba wenge e matutelende bisona di bole mese.
osabangane mudimu atete o longela su la bunyate. Tisemblane nge wase emaliele no. Mudimu sangi mwelonge. Mudimu sangi mumabwa penyongi olongwele ma longe masu. Jale emo na iwie ditonde pe ugbesemo mienge. Na ibolao otete nasu. Esibe bukate onyola bunya bo. Mbonga onyola su. Esibe bukate onyola mudio. Dini ka ibende biso. Ibeidi na mbada sunya longe. Obu sisednala sango nedube o Kristo Yesu. Amen. Tete maso mama bena wa. Onyola muyao na ndolango. Batutele owa obola Kristo ka jabea. Nde na sebe ya biso mdim sangi. Mudongame ole ya bisonge ya na dangwane bisona tena usu. Omele biso wenge na disibwe semondutu. Tete leye biso o si bese mondutu. Na bete medito bo balonge besi bola biso na diwande diala satan. Nde odi wengisan ditengenemo omidio na bebe bese onyola busi sela dinalongo nedube. Omboya mbowedi. Omboya tete nunye nanye obiboa. Osidimbea mukusa tomuna nyue. Osidimbea yeye totete nukusidi baula bolone la muna. Masosme wa asangu. Na wa momene wongele. Mboate. Wongele yene kombonde na mwemba mongo. Na mbende mpolo lomwa lunge. Oweni mudimu sangi mumabwano munyenge. Poti se babole di bongo na bepolo ba mianga. Poti se babo na mbamba. De babe sebe na ba mashwe ba momene. Obu sedna longo ni dube. Awele jene buamu ya umongo. Otinala tetemna na mdim sangi. Amen.